السلام عليكم. اليوم راح نديرو technologie web، راح نديرو TP 1 تاع technologie web. OK، علاش نديرو؟ خاطر كاين بعض الاخطاء في هذا ال TP، بالاخطاء البسيطه، OK، ماشي تلك الاخطاء الكبيره. بصح حبيت نديرو. OK، voilà، قال لك هنا série A، base de données، développement front-end. قال لك étape 1، اولا installer Node.js Visual Studio Code. Bien sûr نديرو تثبيت تاع Node.js منا. OK، نختارو Windows، نختارو MCE، voilà، 32 bits، 64 bits. نديرو برك next، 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 next. خلاص، راح يدير installation تاع Node.js. OK، VS Code تانيك منا، download for Windows، next، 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 next. راح ي installer VS Code مع Node.js. OK، voilà، هادوما par rapport l'étape الاولى. OK، je pense ساهله. قال لك ouvrir un terminal، assurez-vous que la commande npm et node sont accessibles et exécutables en tapant npm seulement. OK، راح نديرو ال terminal، مثلا ندير npm، نشوفو واش راح يقولنا. Voilà، ظهرنا هذا. OK، اذا لقيتوه من npm la version، تسمى ال npm يمشي عندكم normal، ولا نديرو برك npm هكذا. اذا ظهر لكم la version، تسمى ال npm وال Node.js راهو مثبتين عندنا. OK، اذا ظهر اي message erreur، اي حاجة واحدة اخرى غير la version، تسمى ما ثبتناش بطريقة صحيحه ال Node وال npm. OK، هذه par rapport l'étape الاولى. OK، واش قال لك؟ قال لك créer un dossier appelé projet 1 et se positionner à l'intérieur par la commande cd. OK، عندنا خلاص créé un projet، un folder سميتها projet 1. راح نجيب ال lien تاعو، راح نديرو في cmd. OK، cd ال lien تاعو. OK، راني في ال projet. ثم étape 4، قال لك dans le terminal en utilisant la commande npm créer un projet avec npm init -y. OK، voilà، نديرو في ال projet تاع npm init، voilà، init -y. OK، ظهرنا هذا. قال لك la commande créer un fichier package.json، éditez-le dans VS Code et modifier le nom projet en base projet. OK، تسمى نروحو لهنا، normalement créer package.json، هذا راح نفتحو ب VS Code. Voilà، نغير اسم projet هنا. Voilà، ما لازمش يكون espace هنا. OK، كي ديرو copier coller ما لازمش يكون هكذا espace ولا حاجه. OK، لازم يكون direct هكذا. OK، base projet، voilà، c'est base projet هكذا. Voilà، OK. قال لك installer dans le terminal module express avec npm install express. OK، راح نديرو npm install express. Voilà. OK، تم l'installation تاع اكسبريس. كيفاش نعرفك install Express؟ بك هنا كاين dependencies Express مع la version تاع اكسبريس تاعنا. OK. ثم واش قالك؟ قالك créer، désolé، voilà، créer un fichier app.js et mettre le code suivant. OK، نكريو fichier، نديرو هذا. OK، ندير الكود تاعنا. OK، bon، نحب les espaces هادوما. OK، هنا على بالي بيك كاين هذيك. Bon، نغلقو اول حاجة هادي، ثم نغلقو هادي. نحل نقطة فاصلة هذا. Bon، في ال JavaScript، في ال version حالية تاع JavaScript، يعني لا يهم بك دير نقطة فاصلة ولا ما ديرش، من الافضل انك ما ديرش. OK، je pense هكذا bien يمشي. OK، درنا هكذا. قالك aussi، قالك créer le dossier views، OK، et mettre à l'intérieur un fichier index qui contient un hello world dans VS Code. OK، نروح على ال fichier تاعنا. OK، نديرو views، OK، créer un fichier index.html، index.html. هنا نديرو tab. Tab، voilà. هنا نديرو h1، OK. ثم واش قالك؟ قالك démarrer serveur dans terminal avec la commande node app.js. OK، node app.js. OK، listening on port 5000. قالك que remarquez-vous؟ OK، تسمى تشغل ال serveur. قالك listening on port 5000، ouvrir la page à travers un navigateur. OK، ندير localhost. Bon، على بالي بيك البعض واش راح يدير؟ راح يدير بليك ouvrir with live server. اذا دارت ouvrir with live server ما راحش تمشي، خاطر اصلا عندك serveur. OK، عندك serveur، ما تقدرش دير ouvrir with live server. Live server معمول باش اذا عندك ان فيشي سامبل اتش تي ام ال سي اس اس جي اس، ان فيشي سامبل برك، ما عندكش un serveur، تقدر دير ouvrir avec live server. علاش؟ ما كي ما دير un changement في fichier تاعك HTML، ما تروحش دير actualiser باش ندير refresh للصفحه تاعك باش نشوف التغيرات هذه. اذا درت live server direct راح دير changement بدون دير actualiser. اذا عندك ان فيشي سامبل، ان فيشي اتش تي ام ال سي اس اس جي اس سامبل، ما عندكش un serveur. اذا عندك un serveur ما تقدرش دير live server. OK، تسمى باش نروحوا لل fichier هذا ما نروحش ouvrir with live server، لا لا، نروحوا localhost 5000، نروحوا localhost 5000. OK، ثم démarre. خلاص، allez getbootstrap.com et suivez la méthode CDN pour avoir utilisé le bootstrap dans votre index.html. OK، هنا دوكا عندنا شوية كلام هنا. ال Bootstrap ال version حاليا، اذا رحت getbootstrap.com، ال version الحالية هي ال version 5. OK، la cinquième version. OK، la cinquième version ماشي كيما la quatrième version اللي يحكي فيها هذا ال TP. OK، اذا استعملت la cinquième version ومن بعد تروح درت هذا ال TP راح يديرك شوية مشاكل. مثلا ال design ما راحش يشغل، ما راحش يظهر لك ال design هذاك تاع Bootstrap. علاش؟ هذا ال Bootstrap يحتاج Bootstrap الرابع، هنا ال Bootstrap الخامس. OK، كاين bien sûr اذا Bootstrap دارت version 5، c'est sûr كاين des changements. OK، donc ال TP هذا يحكي على ال Bootstrap version 4. انا راح نستعمل version 4 باش نقدر نستعمل jQuery. مثلا Bootstrap في ال version 5 ما يستعملش ال jQuery. OK، لا يحتاج la dépendancies تاع ال jQuery. OK، ولا حضور تاع ال jQuery. OK، donc voilà، انا لازم نستعمل version 4. نروحو Bootstrap، هنا كاين ها 4.0. OK، bien sûr tous les liens تاع كاع الحوايج اللي هضرتهم في الفيديو هذا راح تلقاوها في الوصف. Donc voilà، نروحو واش؟ نروحو مع ال fichier تاع CSS تاعي، ندير copier لهذا ولا ندير هنا copier direct. OK، voilà، نديروها في ال fichier تاعنا HTML في partie header ولا في partie head. OK، bon، انا ما نحتاج هذا، تقدروا تمحو هذا حتى intégrité. OK، حتى انت تقدروا تمحو هذا. OK، JS تانيك نحتاجو ال JS، نحتاجو كاع هادوما les fichiers ولا copier direct. OK، نديروه في ال partie بعد غلق ال body. OK، كما قلت لكم بليك الحوايج هذا ما نحتاجوهمش حتى intégrité. OK. OK، تسمى راح يخرج ال fichier هكذا. قلت لكم نستعمل version 4. OK، ثم واش قال لك؟ Ajoutez à votre page index.html le code suivant. OK، راح ندير الكود هذا، contrôle C، راح نمحي برك الكود هذا، contrôle V، voilà. OK، bon، ايضا انا ما نستعملش، يعني ما نستعملش contrôle S، نروح داك ال fichier، كاين enregistrement automatique، على بها ما نديرش contrôle S كل مرة ندير changement في ال fichier تاع VS Code. OK، راني درت enregistrement automatique، راح تلقاها fichier enregistrement automatique. OK، قال لك actualisez la page de votre navigateur، assurez que tout est correct. اولا قبل ما نديرو اي actualiser تاع la page، نروحو نشوفو اذا ال serveur يشتغل تاعنا. علاش؟ خاطر كل ما دير changement في ال fichier تاعك app.js ولا اي fichier متعلق ب 1.js كيما ال fichier هذاك تاع index.html، لازم تشوف اذا ال serveur تاعك يمشي. انا ال serveur تاعي يمشي، donc voilà، نروح ندير actualiser. Désolé، راح ندير actualiser، voilà، تسمى تم تطبيق ال Bootstrap عندي حاليا. OK، واش قال لك؟ قال لك actualiser خلاص. Maintenant on va utiliser la méthode npm pour installer Bootstrap. On commence par installer le module Bootstrap jQuery avec la commande npm install bootstrap jQuery. OK، هنا ثاني كاين حاجه. OK، واش قالنا؟ نديرو contrôle C باش نخرجو من ال fichier تاعنا. OK، خلاص خرجنا من ال fichier. OK، voilà، ندير برك هكذا. OK، donc على بالي بك كاع فيك راح يديرو copier coller، نديرو npm install، OK، bootstrap، je pense هكذا، je pense et jQuery. OK، je pense Bootstrap يتكتب هكذا. OK، BOOTSTRAP. OK، واش قلت لكم؟ اذا درتم هكذا راح installer la version 5. اذا installينا la version 5 راح تحدث مشاكل. تسمى كيفاش راح ندير انا باش ندير la version 4 تاع Bootstrap؟ واش راح ندير؟ نروح لهنا ندير arobase v 4. واش معناتها؟ زعما installez-moi la version 4 تاع Bootstrap. OK، voilà، هنا --save. OK، ندير OK، راح نديرو هكذا باش installer la version 4 مش la version 5. OK، نديرو OK، voilà، تم تثبيت ال jQuery la version 3، Bootstrap la version 4، et voilà. OK، واش قال لك دوكا؟ قال لك ensuite modifiez le fichier app.js en ajoutant après const app égal express هادوما. OK، راح نديرو هكذا، après هذا راح نديرو هذا. OK، ثم واش قال لك؟ قال لك enfin modifiez votre fichier index.html en remplaçant toutes les URL des fichiers distants par des URL des fichiers locaux. OK، des fichiers locaux. كيفاش راح ندير دوكا باش نجيب les fichiers locaux هذاك؟ سهله. OK، je pense هضرتها في واحد الفيديو اللي فاتو. كيفاش راح نديرو؟ نديرو برك نديرو contrôle، OK، نضغط على هذا contrôle clic. OK، راح تظهر لي الصفحة هذه. ندير contrôle S، ندير contrôle S، نروحو لوين كاين ال projet تاعنا، projet واش سميناه؟ Projet 1 je pense. تسمى نروحو voilà، projet 1 هنا في ال views، قال لك واش قال لك هنا؟ لا لا، OK انا غلط. OK، ما ديروش هذه الخطوه. OK، ما نديروش هذه الخطوه. نكملوا برك. Par exemple le lien devra être link هكذا. OK، ماشي l'étape تاع télécharger ال projet، télécharger في fichier local. لا لا، بليك برك راح نردو هذا، désolé، راح نردو هذا الى fichier local. OK، تسمى راح تخرج هكذا. OK، تخرج هكذا، voilà، هادوما كامل كيف كيف. OK، راح نحي هذا وندير هكذا هذا تاني. OK، bon، حقيقة بليك ما نحتاجوش popper main.js هكذا، ما نحتاجوش في فونكس، تسمى نحيوه. OK، ما نحتاجوش، تسمى نحيوه، وهذا تاني تسمى حتى لهنا. OK، دير OK، تسمى راح يدير ال fichier تاعكم هكذا. OK، هكذا. OK، bon، OK، راح يخرج لكم، قلت لكم هكذا. Bon، قال لك vérifiez votre index.html toujours correctement. Affichez son code source et vérifiez que vous utilisez bien les fichiers locaux. Voilà. اولا نروح لل fichier تاعنا، vérifier ال fichier تاعنا ما يمشيش، تسمى راح ندير node app.js install وندير هنا actualiser. ما راحش يمشي. OK، ما راحش يمشي. OK، مشى. OK، مشى. جميل، بصح كاين erreur. OK، على بالي بلي كاين erreur. Bon، قال لك هنا انا intéressé هادي que vous utilisez les fichiers locaux. OK، كيفاش نعرف بك انا utiliser les fichiers locaux؟ OK، راح نروح هكذا. كاين طريقتين، اللي هي ندير afficher ال code source. OK، هي اول طريقه. OK، راح local. OK، كاين inspecter élément ابلود، ماشي هذا، تسمى نروحو. هنا. OK، inspecter élément. OK، هنا كاين deux erreurs. OK، نروحو la console. واش قالك هنا؟ قالك failed to load resource، ال server responded with status 404. ال fichier تاع jQuery. OK، وال fichier تاعك تاع قالك هنا Bootstrap JavaScript requires jQuery، ال version 5 ما راهيش requires. على بالي قلت لكم يحضر لي les erreurs. Version 5 ما راحش يظهر لك ال erreur، بصح version 4 راح يظهر لك، خاطر Bootstrap numéro 4، la version 4 يحتاج jQuery. OK، voilà، هذا par rapport voir dans la console. OK، par rapport حاجه واحده اخرى، par rapport admin source، كيفاش نروح مثلا كي نضغط على ال fichier هذا، désolé، voilà، نضغط على ال fichier هذا. OK، راح يظهر لي ال fichier تاع Bootstrap normal. OK، اذا ضغطت مثلا على ال fichier هذا، واش يظهر لي؟ يظهر لي كان نوت جيت هذا، تسمى كاين erreur. نضغط على هذا، قال لك هنا جاب لي Bootstrap normal. OK، تسمى عندي erreur برك في ال jQuery هذا. OK، كيفاش ال jQuery هذا؟ لازم هنا نفهمو شويه. هنا واش قال لك؟ قال لك هنا مثلا قال لك fichier هذاك تاع CSS، هذا ال fichier الاول متواجد في ال node module bootstrap dist CSS. OK، node module bootstrap dist CSS. OK، voilà، نروحو لل fichier تاعنا node modules، نشوفو اذا كاين صح لتماك. OK، node modules ثم Bootstrap ثم dist CSS. OK، صح، فيك bootstrap.min.css راهو لتماك. OK، ال deuxième هذاك تاني متواجد في ال bootstrap dist.js، ال fichier ال deuxième تاع JS. OK، صح، فيك كاين هنا voilà bootstrap.min.js، هذا هو. OK، بصح ال fichier jQuery تاعنا، شوف jQuery تاعنا، désolé، voilà jQuery تاعنا، نروحو ل jQuery، نروحو لواش؟ نروحو ل node modules jQuery dist. OK، jQuery، نروحو ل J. Voilà، هذا هو jQuery، نروحو ل dist. شوف اول حاجه يبليك ما كانش ال fichier JS هذا. OK، ما كانش fichier JS هذا، تسمى راح نحيو ال fichier هذا. OK، وثانيا هنا كاين jQuery.slim.min.js، ماشي الاسم تاعو، ماشي jQuery 3، لا لا، الاسم تاعو هو هكذا. OK، ال fichier تاعو اسمه هكذا. تسمى كم تاع مثلا نديرو F5، désolé، نديرو actualiser. OK، نروحو اذا كاين، نروحو نشوفو اذا كاين jQuery تاعنا. هنا قال كان جات. اوكي، علاش قال كان جات؟ خاطر كل ما نديرو modification تاع fichier تاعنا لازم نغلقو ال fichier تاعنا نعاود نفتحوه. OK، شوف دوكا اذا درنا voilà ظهرنا ال fichier تاعنا تاع jQuery. OK، نشوفو la console اذا كاين حاجه في la console، اذا كاين كاش erreur في la console. Inspecter élément, console. نديرو برك actualiser هنا. Voilà, la console خلاص ما دارش erreur. OK, غنعاودوها. Inspecter élément, console, ما كانش erreur في la console. OK, هذا هو. خاطر بزاف عباد ما مشى لهمش بال fichiers locaux. انا ظنيت بليك لازم نجيبو ال fichier زعما هذا ونديروها في views هذاك. لا لا، الطريقة هذيك ماشي هي الطريقه، خاطر اصلا ال fichiers متواجدين في ال node modules. OK, تسمى نروحو برك نغيرو الكود هذا. Je pense غلطت هنا برك، ولا نديرو JS، خاطر غير متواجد في fichier JS، متواجد في direct داخل dist. OK, voilà, direct داخل dist. Donc voilà هذه هي. واش تاني كي نكملو ال projet تاعنا ولا هذا؟ Voilà, تسمى خلاص نجري. واش قال لك هنا؟ Arrêter le serveur. خلاص arrêter، نجري la touche contrôle plus C pour arrêter serveur. قال لك نستعمل contrôle plus C. OK, ajouter un fichier, ajouter au fichier point JSON ال script suivant. OK, run وهذا. OK, ما قال لك rendez-vous vers VS Code, allez vers gauche script npm que vous remarquez. Vous voyez maintenant, on lance le serveur, on clique la flèche à côté de run, assurez-vous que tout marche bien, installez maintenant les extensions les deux هادو. OK, راح نديرو كامل هذا، نروحو لل package.json، نروحو سكريبت في الاول، نديرو contrôle V. Voilà, ثم واش راح نديرو؟ Bon, واش راح نديرو؟ راح نغلقو VS Code تاعنا. OK, راح نعاود نفتحوه. Voilà, نفتحو VS Code تاعنا هكذا ال projet هذا، راح نفتحو ال dossier كامل، يعني الملف كامل بال VS Code. OK, نروحو مثلا app.js. OK, لازم نديرو هذه الخطوة، نفتحو الملف بال VS Code. OK, donc قالك lancer. كيفاش lancer؟ انا دوك ما استعملش هذا، ندير contrôle C، راح نغلق هذا. OK, راح نغلق تاني هذا، نستناو حتى يخلص هذا. Voilà, تسمى نروحو ل script npm هنا. OK, هنا كاين هنا run. OK, كاين run node JS، كيسمى كاين هذا pour debugging، هذا pour run. OK, نتسمى نضغطو هنا. اذا حبينا دوكا نديرو run، ما راحش نروحو نكتبو node JS ولا حاجه. OK, خاطر ما كاينش واش نكتبو، خاطر غيرنا كيفية تشغيل الملف. تسمى لازم نروحو script npm هنا، وين كاين هنا نضغطو run. OK, راح تطلع ال terminal هذا. Voilà, نستناو يشتغل ال terminal تاعنا. Voilà, اشتغل بنجاح. نتمنى نروحو لل localhost تاعنا normalement. Voilà, بنجاح. Voilà, اخر شيء معنا نديرو installation تاع Emmet تاع Bootstrap v4. Voilà, نروحو لهنا. OK, extensions، راح نكتبو هنا Emmet، Emmet هكذا. راح نديرو نضغطو هنا، راح تلقاو هنا installer، ضغطو على installer. OK, تجدو مثلا كيما هذا، تضغطوا على installer. بصح هذا OK واسمو Mithril Emmet. المهم هذا هو. OK, والاخر تاني c'est على بالي قلت لكم فيك نديرو version 4، نديرو هذا. OK, نشوفو bien sûr اذا يمشي، نديرو هكذا، هي هذا Bootstrap v4 snippet. OK, bon, نروحو برك لل Bootstrap تاعنا، كان ما معلش. Bootstrap. مثلا نروح مثلا component، نشوفو اذا هذاك يمشي. مثلا حبيت ندير هذا. OK, ندير مثلا ال alert هذا، ال alert هذا واش مو alert. OK, كيفاش نروح؟ نروح لل fichier HTML تاعي. OK, نروح لل dossier تاعنا، fichier HTML. كيفاش؟ طيب هكذا. OK, مثلا هنا راح ندير p. OK, point contrôle A plutôt. كيفاش B؟ ما على باليش معاك. لا, c'est tiret alt alerte plutôt. هنا كاين alerte. OK, ندير alerte, voilà, تسمى كاين alerte تاعي. OK, نروح لهداك. ديما ننسى, ديما ندير F5. Voilà, alerte تاعي. تسمى اذا حبيت نشوف واش كاين ندير برك B على بال ما على باليش وما كاين هنا. مثلا ما على باليش bouton, مثلا bouton checkbox, bouton groupe, bouton vertical, card footer, ما على باليش. OK, نضغط على الشيء اللي بغيناه, ندير OK. اذا ما عندناش انترنت bien sûr. اذا عندنا انترنت, je pense من الاسهل بك نروحوا لهذا, نختاروا اي شيء حبينا, مثلا navbar, ونختار navbar اللي يعجبنا. OK, اي navbar يعجبنا, مثلا navbar اللي عنده donc هذا, ندير copier هذا ونديرو في ال fichier تاعنا. OK, je pense هذا واش كاين في l'exercice. خلاص, درنا كلش. OK, voilà, تسمى هذا هو l'exercice. كاين بعض الاخطاء البسيطه, مثلا كيما هذاك, خاطر بزاف عباد قالوا لي بلي درنا les fichiers locaux. بحث على بزاف طرق علاش ما يمشيش fichiers locaux, خاطر على بسبب هنا بلي ما نديروش arobase JS. OK, لازم نحو هذاك arobase JS. OK, bon, هذا واش كاين par rapport à TP. هذا واش نقول لكم في النهايه. سلام.